harusi. Kutangaza de nyangi unerikire omurikia koro ku Pastor Nyabinge Obadia nabogoro yoko kubata de nyangi akoro kwa James Oigo Ondabo igwo munago chaka gotorikira tosome toigwe nindi no magoko monene kwarigania inyangi Vincent Orenge Nyabuto oyuro mwana Wumo gaka Henry Nyabuto Orenge kurwa Mochengo SDA Church Nyakwiba District Kenya Station South East Kenya Field na Susana Nyabonyi Ombeo omwana Daniel Ombeo Akuma Vye kanisa ya Getare SDA Church Ogembo District Ogembo Station South East Kenya Field Nyangega nere kubwataniwa kitariki sanemo Chomoteli Osta ase kanisa ya Getare SDA Church Ochaka kinsa inye chiamambi yara letiwe kitariki 15 ikaba itariki 22 na lero 29 mweri onera ligwe sabate gocha chitariki isano dinde kitariki isanemo ebe kubwataniwa wanyewure wiya kabisa nyangi tuko Jumapili ase igontaragendera tigamwarga ni morai wechi nyangi wiye kanisa atotebye gentekemo before we proceed. Karibu unagoterena family iliyo chokore nyangi onye mora umwana olia nyore nginora ona ise mora iga gukura iga njutene na iga beigwo senekene mbuya bano mulisa asalibaga asenjera ya bene ntaito ko bakwaniga mbuya mbole minto mwezi mbuya mbona asenge cyogo na deni ntaito ko bari ali asenyangi to kabwate nyangi ne yo mogoko na asenge jere yo mogoko ninga nitina ande mangana make elina mogoko yo ikirane na asenge njo yaigo twaro beiri ngito cha okora une kanisa kere department inyore gasi yabo nyangi koja kobenda busaigo igoto inyorani torwe byego byito una twaro bereti singe jabageni batayo obe asenge jabageni baro tinte ito kobatei mange momayete kero montonye torarubesa gosutora ikirani ira yao kora njero romurayo omoy nase committee mabiko mbera na tuli kamuranje mweba bono kuragera ngokaro nita itoko bari gani asenjera yabene lituko liekerage mambi ende kerato kuragera ntare moja ekoro kunane madaraka iga asenjera yabene nta itoko bari gani kero monto omojero ere igo kamuranje ga kimoje ekara mogo chaigo mbaro bari twachorete bago choto bwatesi elinde tonyora machero uyu kamera Mochengo molema ikera ni numoja gusabwa abageni ituke eliencherandi kigerureki abageni abambara chebos nanda abande mbali bago chogocha wetania ikagera buna bono korubongi na rome mbaracha igaba ina abangi tukabwate moche mapema maligani abageni buyamono agonte binko bainyoriare bali mwabegete ensema asengenjo ya okwarigania abageni nyigwete omogoko no manene ngaba bonsi bareganiwe baka bali bachera bareganiriwe aiga ekiragiri buna mo raya tebentare moja chumaine mambiende iga chumaine
igasi ngichuku ya ni opia e committee elia e kanisa ito ikora chinyangi mwaboliwe litukolyangia chisa kyanda igoro tumira ne committee elianga twirobeli kogenda esabali nabone kiragirio kanisa chinki maige byombe bibyo by'abana member be kanisa tuchipange tulige transport tulige bya inyangi esisiniwe ebe nyangi ngi yamono okay bali bawo chigotokonya so kole gasi yo na bakubwatya Joyce Kiuka na Americana Bena George Wilkisto Batia Alice Peter Murayeba Jacinto Mbura Esther Mati Nyanamba Kamoranje igotokubwatira nerinde nyangi ebe moije mapema motokonye gasi ukuragira kora kutonya kolengere linga litupeneri nene likale moje na abana na abajo kuru SPN ndagira ne karo pia mano kali weke yanga yenyangi ukuragira no mwiwite bagarai itukeli ondeta nyokuragira ye wesi byoligere lichinsa wajerere ndagira nekero wonyore nda ne nyinge muya muno tigangarigania abanyanyange baito mora yonte biringa e meeting area e committee egeikaro keri kyabamura nabagaka bako basira bako basemya bako baikange ne group ego chikoyesia Vincent omwanchi oye mugasomo bayiga elinde e program egendere bosyo sana na igoro no turaiga tusugume ayonse kunaganire nchungo gocha erere familia mugaka Henry Nyabutorenge nero yoiga noyo nero mongina Helen Kemunto noyo nere Vincent Mauti bono tigato bairi kondo matotebye katika kipali chake niseme ni asante asenye nzonanyo walile libageli biga mjenomo goko monene egekogera hivi karibuni tutaenda ngochitoa batole tokonyora enyangi no mwana Vincent aseigo chise chichingiya mwale bwanja chikoya cheto chiarule siko abapasa balema mwesiamo kwa ujumla mbakwani na bwakire buya kwa majina Henry Nyabuto Orenge. Henry Nyabuto karibu yafanane majina omongina yakoroku Helen Kemunto nami naitwa Henry Nyabuto asego amagenda na bache sego mnomo nena aloche mbuya nimbo mwenga asoko kwane linde konye chisa mbuya mono asoko nyore ali bageliga elinde na nchebuna na bakwanirigo tole no mogongo monene asengencho kwa sababu ya ndoa omwana ito Vincent Orenge Nyabuto ero yoiga monende nyumata chiko kwana kelina asenda likia ya molira abeni tuko ya tumanne omotenyoro yoigo yosita moigo naende tare sita yomotenyo osta nimba aliganetie Nensi yamo kuranje katika jina la Yesu ekeronda role mura abange gabuna abumura nigera abomo gokomo nene nabaga nelia yateko baboigo yamono ekeroko bo mwenge ga ngireli bageli ga nekeronde ngene na sembeiri ngani bara mura abange ga elide momongina akwane gento kemo korworo mwana itona kora seringane elimo
abageni baito bawisiko mbali mbali chikwaya amona ekanisa yetu ya Mochengo na bakwani imbia muri mwezi Mario yosi digahatere Lietaria Yesu ligia Goba kwa nyasa oito Lietaria Yesu ligia Lieta ligia Lieta ligia Lietaria Yesu ligia Lieta ligia Lieta ligia Lietaria Yesu ligia Mbiamono asogotonyorera ribaga mune family asenye njo yomogoko ngerieta ria Yesu nerigia erieta ria Yesu ndiririe erieta ria Yesu na riagerie twatine twosia bono ekarotogoteba ng'a mario gionsi tigatere igotomine tinga chikwae chionsi pi gaki twabariganirie ase enka yaito na inwe abageni baito bari batanyare goika ari ase mokare motusabera ninga amario gionsi akore entoki amario gionsi atere kinda akwane endo no mogoko manene na abariganirie ase chinguru chia igoro gekogora omwana noyo ino nche bono timbwati inguru gekora tietane bono inu ninu mogotobara ninkobaru tore mogendere gotokorera amasabo erinde tosoke kutieta boronge igo Mochengo twabariganirie korwa omwana onde bwensi abase gotigara endo omwarimu bwa abana mwesi pi batifainda nere gochagochaka koigoro omosangererekano mwesi pi korwa omwana omosae omong'ina abagaka ekwaya yaito biro chigendo ndakwane yani moigoro omosangerekano naende motwara omogoko mpaka rituko ritaresta Mochengo chigari chibego sinisano gose ikomiti nkomanya chirabe chigari chinyinge mono togenda tochikuoia omwana oito na inche mondo etisi omogisangi oyo nero omogisangi one nero omwana ono omonene mbia mono ase ekanisa yaito na abageni baito mwense simokogenda motokorera omasabo gekogere egete nekere keke negekong'u totarageta bukirituko rimbia mono Nasema ni asante kwa wageni wenye wamefika hapa, pastors pia na wenyeji na wasalimu mchambo. Ntiwana inago chiari. Menterio. Aya. Na omora tena nkikiagera ntatu mekari ikondo nyasaye nasise netimbwate chimaiki isato. Emaiki yega mbwate nigebwete yega yendera osiri na mwanya bantu. Na kimogoteba. Oyo no mogoko monene okogera ngukwana iga ase bari batamanyeti abageni n'abaenyeji nje nkoroka omwana bwere ni bose omwana onyabuto erieta rinde mokondangeri Vincent erinde mwegwe nkoroka orenge abande no morate benstora ayonsi na yana tinkwanga ase igo buna mwanya akoba moko igwa tare moja etarikie ya Mochengo sita itukoria chumaine Moise gocha asobwa mabuna more mwesi gachikwachi chesi kono anye mora amanya lakini muamanyire rero gwetera serie tari Nyasaye bitukeri moche imontiga neri tukoria tare sita mwesi buna more ge kanisa erie gocha gokia paka nande to sabe yende baga achikegimo ya chumaina ne nyinge na abari kaniri buna ncho mwana bwe familieri na abaiboli ba abari kaniri boy gone committee abari kaniri ne kanisa ya abari kaniri Tuamanya koiwanga inkikera gotange Wana tario mochio tata
Ngikera gotange to somo chio Nyabuto. Ngikera gotange to sororo. Kana kweboria kiagera twabariga ni bonsi no muruoti oria yariga ni tipake birema. Akariga ni bakabataka. Twabariga ni mwensi. Bari motari kwenyara bumo kwenyara. Boigo mwana mako kwagura no mwana umanyire gotara. Esa bari ene ngororo na ende nenkongu. Egento togotangani amasabo. Ngero tuwatangani ria amasabo. Yonsi na biera buya. Igo kimoko na kweboria gatero kwe kiga eminanki kiagera tuai kobeka igo. Oino mogoko kogera twakwana. Ase igo twabariganire. Mochengo buna inua baiboli bane. Ogotera nkoro kwenyangi mogo chimwatera. Inu mokora mogo tige gosemoko. Kogotika. Nyasa ta ko ba magona. Abageni bali mwacha. Na inu buna mwa iguro kora lyoko iga. Ka kimoja matera, yani rocha matera aliye nyangu na mogo tera. Itu ke litwa karansire ga litwa rosira ba pasta ba torande iga. Yani moko beko gatera torambora magona. Nubano mombe ke iso no moja. Na bali gani. Ngombe ya mono. Swabali gani. Tangazo, tangazo, tangazo. Ya mono. Ni senti yuacha. Ya mono. Sasa sasa ni yuacha. Sa. Ikona bali gani limwensi. Ya mono. Magoko kolento musunte, oleto botanta no muroche maganayo. Ngina na mwana muroche. Akimoche muri ndara akibaisane kina mutabake. Ore karase enkeria. Umuyego yegana enkolo yabaisane kigaki. Na basorore na inche buno murayibwe nyangi eria buno machairman. Na baborja somo yobo wancha. Togende tolia kandagera kukabanga ine tengana akange tugakole gosebona gaki. Tikatokolera. Nataka nifanye maombi. Uyoro mocheni Nyasaye. Nabokwa rengyo kuruhabwe ensi etaraba nabono ero iganora aino bo kare na kare. Wonene bwa bogendere wikama tukonzi. Une bitungwa imirimo y'amaboko ya monyene. Twachire gotogi na gotebimbia muno kyara twikire rero iga. Obole bwa krengencho na makunto gwetera. Omone koranje uyabuguri. Ayonsi twarariri nako yarigane kigima kwa mono gwa teri bisebire na sabagane tukeriga twache ukubaka nga byonsi binyarekane bikoreke unoganiti begenere no gende gutra ande gutangana kinjiro cyose utugwata mu kaita setera Kristo pero burito. Ekanisa na bakwanire nande mbiyamore bono tutagete kogenda mutu amane program ende itanga ni kapisa igamba aligani mwensi pi gocha sokorandi kweri tuko na boigo na mangana ande tora kora seri tukeriga so iwe inkamore mwaligani iwe ase era toke nga toigete kwariganigu gororoke ase ng'encho yogotera okwenyi
tunaomba utukuzwe Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Jina lako litukuzwe leo na hata milele, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Leo hii tumekusanyika hapa kwa minajili ya kukutukuza na kusema kwamba wewe ni Mungu ambaye ni Mungu wa wokovu wetu. Sisi kama waimbaji katika maisha haya tunaomba kwamba Yesu, tunapokutukuza kwa nyimbo, jina lako litukuzwe, na zaidi ya yote ukatuandae kwa ajili ya kurudi kwako, na yote yatakapotimia katika maisha haya. Maana tumejua kwamba katika mji wa Yerusalemu, mji mpya, ndipo tutakapoimba nyimbo za kukutukuza na kusema kwamba huyu ndiye Mungu wetu na Mungu wa wokovu wetu. Bariki sasa na unene nasi kulingana na mapenzi yako. Ndilo ombi letu, ni katika jina lake Yesu, na kila aliye na kinywa na sauti aseme amina kwa sauti kuu. Amina. Toigoreti bibiri chaitu. Toigore mwesi bibiri chaitu nandi toligereria aro. Etokosoma Kolose kitabu kia Ephesians 5 verse 19 to 20. Togerete mwesi mwikiro. Osoma tole akateba iga. Addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and praying to the Lord in your hearts, giving thanks always and for everything in the name of our Lord Jesus Christ, to God the Father. Mangana ikirensera ikinagari gumbia mono. Togoroke twensi na matera ito number 63. Twensi P togoroke. Masase asegetuno masase arenyancha akobara ebiruvo asovo risyobuya koreni borobora uboroma yone ime omobayana ore obora buboreha amasa se amayamona ayare omoyone yesokare amona inche namasa sekora nintugu tomoichana buna angengotu kwamba yile amapapa naicha rogotoya noromoche waborahu agwaye cuando se iré yayone orengerere nakowatire yeso amasa se amayamona ayare amoyone yeso kare amona inche namasa se kwara omovoria kwangorire obogi manowa ekemo rekyo wantani kemore keboronge
Tunaomba Baba na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Ni mchana mwema, tunyenyekea miguuni pako sisi wenye dhambi. Tuomba kwanza ututakase kwa damu yako Yesu iliyomweka msalabani, ili tuweze kukubaliwa kuitwa wana wako katika kile kiti chako cha enzi. Kwa wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako, tuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu anene nasi kupitia kwa mnenaji wa siku ya leo, ili neno tutakalolisikia siku ya leo liwe la manufaa katika maisha yetu na lituandae kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa wale ambao walio hospitalini, Mungu wetu. Tuwakabidhi mikononi mwako, tuomba ya kwamba uwasuru kwa njia ya kipekee. Hebu wapone katika jina lako Yesu, na watakapopona jina lako litukuzwe. Nasi tulio hapa ni wagonjwa kiroho, tuomba ya kwamba utuponye kiroho ili tuweze kubarika kuitwa wana wako. Siku nzima tujikabidhi mikononi mwako, nene na kila mmoja wetu jinsi upendavyo. Ni katika jina lake Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Wakati huu ni wakati wa saka na sadaka. Kila mtu achiweke tayari kwa kumtolea Bwana. Madikonesi, simameni mkusanye sadaka ya Bwana. Sadaka yaito abande buna tonarete na mogo cha murumotua naende na abande kabako na goeta. That is what we normally do. Yo tari goika motua na ba akuru ase vibekerere bibigoeta kendo kende taete kubatangasira chinyomba chiobo chenu tobwate chinyomba chiobo chenu rogora abangina n'abana abaiseke emogo sokari egesieri kerigo chisiko motire gochirogoro nyomba ya inere isiko abagaka n'abamura nyomba ya inere kanisa marogora ari maega muna abantu baikaranste ntotu manambi ya mondo. Abana banyasaye buna mogendrete kona komoira nili Nyasaye itu nabona gani nsome kebungo yego tuaracha na gotosegeta asokoro waitu Nyasaye itu ndiaho tebia segeta kia Saburi emerongewe naye ekebunge ekemo igaba teba mwinsi na byonsi biro ni byo monene ense na inchwa abanyene na abo monene odo kende ngeyo tore togeri ngani yeito byos ni bya Nyasaye na into ne bitongo byaye bono ni gabate batumwiraniri ase gitabu kya bankori to yeri tangani inye ekebungo kiaye yeri tangani ya kabiri igabate baiga. You should think of us as Christ's servants who have been put in charge of God's sacred truths. The one thing required of us, of such a servant, is to be faithful to the master. No montonato bareiga inga intwe na basomba ba Nyasaye nekega neiria setore no bwegenwa ekena kiekenene into da ba Nyasaye tore enchiri goike egende elinde abantu bonse bayenyore ekera to banyite Yesaira neri akabere one kega neiria setore no bwegenwa Nyasaye tigaba seni ekera to na korende eliringa neriga obwegenwa kiria koire naye kabo korengana buna koiri 10% of your income orani na kwa yirani okanyora goito kore mbali mbali abande banyora rituko abande wiki abande mutienyi abande nyuma y'emitinyi 3 abande miezi 6 abande umwaka omugima kore ne Nyasaye ni gato seni mbali mbali iwone genwa
ekero twabera abenwa tugwatana Nyasaye itasokoire inchiri asa abange mbia mono ekero bagendete kona gusangereria bagukura ng'a tusabere. Wale mwasangereirie nabo kwokio koboko elindo yoweta arorenga no na itikomorwera Nyasaye na mwakorie na bokoreta gocha biamo nase barimo kunakorwa wabango okonye chingaki. Okay. Wono igato sabe asengenje sadaka okumba masito Nyasaye tata umwana mwiko Mochenu twakobake na okobonene kiagara no motonge itu mbiyamona sense ya moima wasisiniria abana baone biewa ibarure biranyara okore mirimo yao Nyasaye to batiga igo basiniye asokonyora kwabo imigondo yabo obafye yerengiya nabali batanyara okorwera rero oba omukia nabara bukinga gikiro bose bakoiraniri wona kabamba na into ko twakori bosasi moko twasabira asiritira Kristo yo mubori itu. Amen. Thank you. Ntagete ko baretera abageni abare mutuga igabo tugusanga nabo ngansero moteri sabera kwani umusangire kano Biamono wakwaniri nayo yonde nara Sabela abari babere onye kore no moga pasuno mosani aya onye kore no moga koturo mosani biamono botegerio be bono amarieta abwekana biamono lakini mukwaniri mumumanyetio Isabela shemwe mumumanyeti bari be district biamono dene oyo to somere Kebungo Mary James Wani Happy Sabbath. Ngorera mawako igara kirero mukabwato mabako. Mbiamono Mary James muna mwaigule. Mbiamono koruororo oyo to somera oyo sorry oyo toira se chisadaka njeni mora wasafiri wa mbinguni na wasalimu nyote mjambo murona mabaka wa Mochengo yona intu twakumiri twaikire Mochengo mbiamono kigoma na basise mbiamono koruororo oyo toira sogo saboko nene noyo minto penadi mbeche tukwani Na wasalimu katika jina lake Yesu. Mjambo, karibu katika huduma ya siku leo. Biamono korwanto wate pastor itowe district nero gochigotoira ase esamon yaba saliuteriga ingegechia ene ike na ende na batebi kiara tuare na icheno morisieri chamigiro intendenereta ase semo yobo arigani
Ekwaya ya Mochengo nkagerete ngana bwabagani abanene beri tukumwachera inchungo no gotera mwarigani omurandi modikone dikoni batokonye binte kurmotua sadaka icharugo motoru seri motua Sana nitazitunza njia nisije nikakosa kwa ulimi wangu, njia zangu zote ziwe safi, ndiposa niuone ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Uyamole. Hebu kwa ishara kwa sauti kuu jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaotukumbusha kwamba tutakapofika mbinguni tutaimba nyimbo za kumshukuru Bwana kwa sababu ya wokovu wetu. Aminetoka ndio kanisa te your launch of your CD today. Ronda the gotebanga, this is good and may God bless you. Bantu mbari tukuigwa amatere karagoterwa twihunga kango mune kwaya mwakura gotera Yesu anyatari gocha tukwe yara maliko atebanga mbasesenirie abakurara kurugo kwa sababu atakaporejesha ufalme wake mbagoke paswaso muchiukale na kale. Wageni waito ambao wamekuja kwa sherehe ya siku ya leo, kwa niaba ya kanisa yetu na kwa niaba ya district hii, naomba kuwakaribisha kwamba karibu na Mungu asidi kuwabariki. Kwa yanere yari nyacheki ase Pastor David Mumai moro nante binko bamora. Your pastor is a good friend of mine
we schooled together in college, fanya kazi pamoja naye. Iko bana no ali kinyora nye mumaiti erano mukoragira mwensi kinyora. Bwana asifiwe. Chikwaya chinde mura abanda dagatebanga mwakolire buya asogo cyase kiganikiri tukuri yarera pakana nchuma dana achira karanga ekambye go chakoba umulisia ero ntoche tobe buya ekambye koba ikabona mwatonyo irune kambye itego chakoba so mwakoy nande nanya karata ntichira buya iga bagani nabaya kiara ko mwachira nabondo chengense mbiyere abasani bane mwensi mora mwalimu mwana pastor karibu, may God bless you. Abasani bane babo George ababaro sirie SDA ye tokolonchi asiri tukulia rero na ndabasani bane ba matuko amange na ende abanje tiko kolembere mo ya Nyasaye George and Steve. I want to say this afternoon that may God bless you for the good work you are doing for the church. Church in Biol, etainda etenchenko bekere, naliyo kabo molisi ya kanisa. Na ewa to sabereki yagara amasaba y'abantu banyasaye, tunapoomba pamoja, tunapochukua dua zetu kwake Bwana Nyasaye itomunaro muya taligotika ko gubantu baya siri tari ya Yesu. Barabada cyabanga abatwacha asiri tukuri rero ngo twakire asomuye go monene no muyoboyo no ramaliko abatebanga tunapoishi katika maisha haya kila mmoja tujifundishe jinsi ya kuimba ekiagarega astra akora yoronere na matera. Abantu bari bakonya kubacha gukikikwaya iho abera isako babera ko tumugo cha batera lende kiaramo ko ito ekarotwai keigoro na matera turatere asuku mwirere Nyasaye ito ngambiya asenge njiyo gutoleka kubogi mabwaliriri wa kale na kale. Mara nikasema kwamba wengine wetu tunaposikia wanakwaya wakiimba njibaro leo ngatwa kolera abana no kurandia na mwate araiga twake ukungu tutwera menyelinse tuteba mina Yesu kago cha tomatebimbi ya mona asenge nchobu ya no gutoleka kubugima bwa kale na kale. Osabatore Mtakatifu Baba yetu, tumekimya tena kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Mchana huu tuaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani na kuomba kwamba ukanene nasi sasa tunaposoma neno lako. Litupe faraja ya pekee katika maisha haya. Japo tumechoshwa na vitimbi vya shetani katika maisha haya, tunaomba kwamba utufunge kwa kamba la pendo lako siku zote ili tukutegemee na tuishi kulingana na mapenzi yako katika maisha haya. Asante kwa kutukumbusha kwamba tutakapofika mbinguni tutaimba nyimbo za ushindi kwa sababu ya wokovu wetu. Tubariki sasa, ni katika jina lake Yesu, na kila aliye na kinywa na sauti aseme amina kwa sauti kuu. Amen. Amatera ya atoya nta asiri tukulia rero amatera ya togotera subugi mobo amaliko agatebanga nonya nyuma ense etarabe kwa oboroso nonya mwanya bantu konya taratongwa igoro ekero nonya shetani alengo na matera agakoleki matera agaterero amatera agateru ugoro amatera maya amatera agateru yobubuyi bwa Nyasaye amatera agateru igoro yobuya bwa Nyasaye na Nyasaye munale asubugima malikama yabatabanga
nyuma yaye ekero nandi mwanya bantu atungwa sebibe ekero abasense etalingia amatera agatiwotera mwakire namwa mamono amatera akaba agoterwa marikame yatabanga abantu abatangani gonchera amangana koba asukulika nengoki y'Abayisirayeli nakiyakogaranga asenyencho amatera agoterwa se ense ya Misiri Abayisirayeli ekero barua asense y'obusumba ekero bambuka nk'umuyoroke amariko bagatebanga eriyo Miriam bagatera amatera y'obubuyi ekiabarakonya begeire nonya barenga asense y'obusumba ya Misiri mariko bagatebanga mbegereta amatera igoro ya Nyasaye bakemanya ubuye bwa Nyasaye bakalika amatera nabono kubambuka nk'umuyoroke amariko bagatebanga bakayinyura manene aya Nyasaye konya bakoreire bagatera gukimoino bagateba mbiyemo na Nyasaye mwana wanyetwarenga asense y'obusumba ebakonesiko bibasole emyaka yonsi akiyakogarana nchunga asoboga imoro kurweriyo wocha bwikasiri tukuria rero amarika batebanga emereme menene tuamuna mwanya bantu nyuma yoko nyoro gutwereka nyuma yoko iburingana na Nyasaye nyuma yoko bena ayoba kwera Yesu bagatebanga ntukiga batera totera goika ekaro turaike enkenya asituratera na Nyasaye ito amatera y'obubuyi haleluya bakemalika batebara se kitabu cy'ukumano kama tutaimba wimbo wa Musa na mwana tutakapofika mbinguni Biblia inasema kwamba mtatera gotera kwa Musa ni maana ya ngondi ekyagara matera ya na matera y'obubuyi ayo araturagere ogotoreka weitu na mwanya bantu mwasorogi mobo nonya turarenga sense yebibe tumeshinda kupitia kwa jina la Yesu na tumepokea wokovu ili tuishi pamoja naye katika mji wa Yerusalemu mahali ambapo tutakapomtukuza kupitia kwa nyimbo siku zote tukimshukuru kwa sababu ya wokovu na makuu ambaye ametutendea katika maisha haya maana itakuwa kwamba tumefika nyumbani mahali ambapo tutastarehe mahali ambapo tutaishi naye milele mahali ambapo tutaishi kwa amani erinde totebinya sawa ito ngambi ya mono asama nganons bano muka gabano chikwayeti munatowatera mangana ya no akwerera mangana ya tali kwerera amangana ya tali kwera amatera ya towatera nararengo nararabo uleka Yesu ekera kuirege buruti bwaye haleluya ondome kwaya nandikuara atiga atigwetinga ande onsikango tuaba na samatera ande onsikango asitwaba na sowatera ekiagara ya nara mangana maya aya nara mangana manene ekero mugana bwense ogoshekwa matera tari kwera ndotera liriri kale na kale bana nko igubiya kare chikwaya mabegete chi uniform muri biyayiga nane njera natagete kurandi gukoba anyendirina bwato ko bwakwa no mulisi antorochi program iteriana yene yayini kanga matera gaterwa obastate nichide kaisa ateba mangana yuare totera matera muna igore guchikoba ikiara maliko batebanga twegere korunsa enjira tugo chikomenya igoro haleluya
na kiago barachikwaya abantu moro na kiago barabana kwaya bagotera amatera yoko motogi Nyasaye ikiaga tuamanyenga obugimo obongo etabole na nyuma kubogo eta na kutokurwa sense yebibe ngane isaka bantu arara na isaka bantu demoyo Yesu na chabona iraba mugoko monene ikiagara igotura umirane n'aba malaika na igoro yonsi iriyo totera gotera kwa musane mani y'engonde asogoteranga ubiyamana Nyasaye ita asenge nchigo toleka kubugima bwa kare na kare yamatera yatotera ukono gutoleka weita asobugima obo yanama kwita obo no buyabwaita unabana b'Nyasaye abatori bukoba sebibe abatori tayare kugenda igoro nonye Yesu nacha munabono haleluya. Kitabu kilitwasoma Efeso 5:19 oikemerongebere iwa omusomo Nyasaye Paulo kakonya kurikira Efeso amangana akuba inyorigoro yo gutoleka akuba inyorigoro yo kumenya kwabo asobugima bwense Paulo ngo batebyare ase Erio kotora asobugima abo toteberani asikisabure na matera ne chingaro cy'umuika kuratigerabo toteberani asamatera ne chingaro cyake cy'umuika tari muikoria bagotera gotebungu muika bumusiki olinga okubwatira nabakanyaranga nseteribuya omuika Paula ukwanira amatera Paula ukwanira na amatera y'Obunyasaye na amatera akoraranga atari seito na iborongo chere asara abeseito bwango mono kutokunya gotera tumubaka Nyasaye tutenga atari seito tore na omuika Onyasaye haleluya. Atera taria yense ayachikwaya chiagaterira ayachikwaya chiarosiri ayatogotera ari no muiko Nyasaye twarairwe asobuya nga wango mono Yesu kawo chanturwa togenda senke korete ngaki enya egocha na Paulo abatyabanga kutomenya tasobogi mobo totera matera n'iki saburi wetera asomo iko Nyasaye moiko Nyasaye tari mekeyende matibwa timachoko asomo chokole asomo iko moiko Nyasaye kuchinse motere na kubugia amaliogi ase Nyasaye ase chinkoro cheno kuratiga chikwa chirimora gaimo gatera koru nkuru umegose nkuru siko kurumere nando ratige kwaya igwe to moikano oriyo koru borgo se no oriondi tatere korume ekiagara twatori wasobuya twachia Nyasaye na Nyasaye turangeire amaliko atabanga no turabe wika kale na kale ne banga ntwarara ne bembe chando yacha bere kwaya na ndebera mwa Yesu haleluya. Tatere korume asichinkoro cheito asoko mubaka Nyasaye ochinse erio toko mwakera Nyasaye ito ngambi ya mono asama tukonsi iwatotere tokorua tutige torua weke miaka 60 otige kwaya kokorusi ukabomo director bwe kwaya otige kwaya kokorusi wa kabomo tangani bwa magacho otige kwaya
maliko makiateba amatukonsi asobogima bwaito ekiagara Nyasaye aturangerie asomoika utalikoera tumubaka Nyasaye amatukonsi asamanganonsi serio taria maneno ito Yesu Kristo. Haleluya. Abuna otwale koba abukiro yomo no amalika otebanga twarangeriwe asatuwente koba nuko mubaka Nyasaye asamatera asikisabue no muika owotorano yo ari chikwaya chibebera sekwaya yamoni ari chikwaya chibebera ngantu arasa yaturaba guchimoina kwaye yumturi gotera mtwage chigwa Yesu akoga chiribu ego chimana nchemu amete ninkoga chito gutigana wanaye konya ka Yesu gocha norabe. Bwana asifiwe. Muntu takoga chi asobogi mwawo nari nakire konyaranga amaene asobogi mwawo abantu banje tamatera muna malika hoteba ngo bakomenya amatukamanga lakini gara malika hoteba nga Raja Daudi nkikiale nki Daudi ara okora nkikiale ara Saulo ekara matera okora ki ekara matera agoterwa asobogima amatera neriyowo nabarontara yugo semwateli buya nabangwete ngani ndwalete lakini mbagotera nkubwena ndasiri tari ya Yesu. Nande turende asobogimo amatera naro shetani angete na kemalikate baranga komogotera mutera sumoika komogotera mutera kurwa chinkoro chino ekiagara isakobanga na sebi koba togotera asobogimo irali gotora asiriri kale na kale atera neriyo eba no mwira batera kuli ini mokura atera mbarabi maro mbadia mbabuga to batero mota to batera batero kumugwata maro mora abatero kukoro go batero bosia motaraiko inchu motokuni gesta rigete ikiara mwenga matera ne liyogo no moikonya sae koro no buya butari okoraki butari kwaera
Saulo erowena. Shafatekera kogeneseri agatanganya abagotera abari kurunda bakuru magega obo buibo karole kana Shafatekera kogeneseri agatanganya abagotera abari kurunda bakuru magega obo buibo karole kana amatera Neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Amatena, neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Miriam wagatera senya chembariri, obo buibo karore kana, obo choyeriko kama ise, ase engecho yogotera. Miriam wagatera senya chembariri, obo buibo karore kana, obo choyeriko kama ise, ase engecho yogotera. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Ekero turai kigura setata, babu ina totelo gotera. Gotera kwa musane manwa yemoni, tukura wano motora Yeso. Ekero turai kigura setata, babu ina totelo gotera. Gotera kwa musane manwa yemoni, tukura wano motora Yeso. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Amatera neryogo, gakineryogo, nonya Daudi, ligare kobugia, obokano Saulo erowena. Nonya Daudi, ligare kobugia,
Tuye mano amatera eriogo malikama batebasi kitabu yukubanuka and they sang the song of Moses, the servant of the Lord, and the song kibunge kimwanya bukebu. And they sang the song of Moses, the servant of the Lord, and the song of the Lamb. Ibyo tabanga eriyo bagatera ogotera kwa Musa omusumbo Nyasaye n'ogotera kw'Imana yake y'eng'ondi. Why the song of Moses, not the song of Abraham? Why not the song of Elijah, but the song of Moses? Why not the song of David? Ikiara maliko yatebanga nonye Daudi igare gotera matera ikiagara matera igare koberiyo asubugima bwaye ekero chingaki amangana atarenge buya amalika yatebanga eliyo ekero turayikigoro ntotera gotera kwa Musa n'Imana yake y'eng'ondi. Why the song of Moses and the Lamb? Gotera kwa Musa nki tutaratera gotera wa David, nki tutatera gotera wa Isaya, nki tutatera gotera wa Paulo omusumbo Nyasaye oyo ligeta mangana maya ore kurikira chikanisa ore gotebya abantu muna bale komenya asobo Nyasaye asoko bakwabo buya asobo Kristo bwabo asoko mwiruka Nyasaye amalikate abanga eliyo ntotera gotera kwa Musa n'Imana yake y'eng'ondi. Why the song of Moses? Number one, tegeko kwanura chistansa ibere cyo gotera kwa Musa n'Imana y'eng'ondi. And I want to imagine this. Gotera kwa Musa iwoturatera gotera kwa Musa asengenje Musa omusumbo Nyasaye ogotera kwaye instance number 1 igerabe the experience of Moses through in his life. Malikama yagotebanga Musa omusumbo Nyasaye eliyo ekera Nyasaye amurangeria ekera Nyasaye amuemeremo Musa amatemwa akamubera amande Musa agaitira amangana amande nonya nekero ky'amakwiri ya Musa amariko agotebanga muntu tayo enseye korwa yagatondetwe oyikekero yesa kwirena ekerara kwe n'abantu bamwabo bayihumukure batabanga amatangaye. But this man Moses, the servant of the Lord, amariko tebanga nyuma Musa gakora imirimo emiya nyuma Musa gacandeka nonye n'amakwiri ya Musa agatindekwa undi mwabatayo nonye noyomo ikyo nakikiragare tutera gotera kwa Musa because of his experience. Mariko tebanga amangana Musa iterete asubugima bwaye ekero Nyasaye murangerete asemeremo y'abakoreri Musa agacandeka Musa agaitira amangana amange nonye nekero Musa w'ikibukwa amariko tebanga eri Nyasaye akarangeria Musa akamuterwa akora imirimo emiya korenda asengenje yo nonye wakorire tokorora umukiya ukanane. Maliko watabanga and this Moses, the servant of the Lord, he died a tired soldier. Agatabia manenga, give me one more chance. Yasa akamutabia nga Musa bono oikoti moke.
Ajima msarati moka malikati abanga Elia shetani n'aba malaika baye bacha mbera ya Musa batebya Musa bona wakule nyuma ko wakolire meremo uko iratoro mubero malika amanya guteba Elia sae ekyagala nchite Musa ekyagala Musa ari ngomusomboye yasaha n'aba malaika na shetani akamutebinga ngayi ukoira umubero Elia sae agatebya Musa yaya Musa n'umusombone wanonko mubokinde Elia agenda igorogotumuka na inche ekyagala emirimo akora n'emirimo emiya bona Musa tako basembera muna ya shetani wakagereta eriko nyarekana natiri bakoraki eriko babo Elia sae Elia nene akarangelia Musa amarikote ba yobariya erimusoso munyasaye akaiwenyo nyasaye nekaiwenyo nyasaye erimusa akabuka bagatira muna nyasaye agaikaigoro wikaritu kuriya rero mariko agateba ngamsumusu no bari na nyasaye nekiba kikiraga tutera gotera kwa Musa ikiagala musumbo nyasaye amatemo aiterete obugima bwa Musa. You cannot equate the life of Moses and the experience of Moses na muntu ndobwensi ime ya Biblia. Another stanza number 2, the payment of Moses. Malikama watabanga Musa agakora emirimo ya Musa agacandeka Musa agaiterero amatuka mande abaisraeli bakemurunganya abaisraeli bagacanda Musa bakumuri ngaine ayana nyasaye bomwabangete erinde motorente toje gukwera iga aserero Musa agenda abori nyasaye nga ayo nyasaye naya kuandangeretia naya kuandeteta naya kuanteretindushi abantu abamisire erimba irasense y'omondo ya Kanani bono kumona bale esa mutebi nga Musa sabari teraera tabi umurere nga safari bado Musa agakora imirimo emiya na mwanya abantu botambe munatokora imirimo emiya omuntu nko warengeria lakini Ngeria Musa bitukaseringe amaliko yote abanga abaisraeli iko bamwaka nitaso kwemurungani. The entire life of the man of God Moses, the payment after the good work that he did, the Israelites were murmuring every day. Ekamuna Musa agokwa obwate birengere ochandegete asenkora yaye nabinki gose ayenya saye kwanda terete inki kwanda ngerete aseme chando itukondira abaisiraeli bagabete musambiye mono iko bale kwemurungania ihongo wakano kwa Musa ukaba ngano kwemurunganie asubugi mabwaye lakini asengencha yarenge nganya saye umurangerete omusombonya saye Musa akalemereria ikakanyore utwa yobugi mabwa kale na kale. Hallelujah. Those will be among the stanzas of the song of Moses and the Lamb by and by. Walikakora sogotebanga na intwe asubugi mola ekaratura asubugi mola na tonyole mechanda ne abanga ninkikyala muna bakristo abamwegene nyasaye abana nabasemerio konene into kwomoyo totere amatere n'ekisabuli asokwerere nyasaye ngambiye mono ekyagala twabeera ababuye nandi twakolera ko bababuye n'abanyamwendo
umucyo Yerusalemu na bwanga muno ekero gisagocha na ntunto wegutwa yogoswase Kenya ase turatera muno Nyasaye itukale na kale amatera nyububwe asogote binyasaye ngambiya muno ekiagara gwatu tolire kurwasa ubugima bwebibe na twikira senka turamenya munaye kale na kale. Umobera nchua sogotera. Umobera chashkwai. Twena bana beroti ya igoro. Twena bana beroti tereso rogendo. Yeso omatangani atote vianto iroka. Mobwatie ange
yemono sogotero kuya nande nabamogoko ito keroyo moligo nga it is well ase Yesu. Modikoni ito oyo mo wikanisa ito ya Mochengo na Muruirale na familia yake liweza kututumia ujumbe kwamba tumkabidhi katika mikono yake Yesu, maana yeye ndiye tabibu mkuu. Nataka kuomba kwa heshima za mbingu kila mmoja aliye hapa mwenyera sogo saboku ikiaranya sawa ito na be kuaya ya terra sogo tebanga asigi Yesu ngakia manganal mbuyal osabatore biya mono tatanya sai aya watu tonge tasomuwe kano watorenturo bwarobo munabana bawo ambiya mono asinge nchogo somelio konene asiringa li musalaba ngatwensi abatura itaberane ogotoleka ntonyoro gotoleka kubogima bwa kale na kale tugenere asamalika onganya sawa ito unawachete ayoga kwa somo salaba okaralia mangana manene na sasa yote yamekwisha. Ilo ndilo tumaini tulilo nalo katika mioyo yetu kwamba utarudi tena katika dunia hii ili utuchukue nyumbani katika mji wa Yerusalemu. Wachira munabana bao asimi nchogo kubaka kubwa manasiri tukeli manene ekuwa ya Mochengo ekuwa iroboro lyobonena asamatera ayo akwaga chabanta chinkoro chiabasobo Nyasaye ayo akorento kuwenya achinkoro chite Nyasaye ubasesenie keroyomo usesenie matera ya ne kerara terwa sabantu bao keroyomo yorayiburi yao Kristo anyoro gutoleka kubogima bwa kale na kale chikuwa ya chiachira ekyo cyarosiye matera amaya amatera yo kubaka na gotogia amatera gutunyiri gutoleka waito na barabu bakonye keroyomo irinde ko bagotera amatera ya araliyo buye bwao asense yonse omugano gwense karo gusiye ku Yesu na barabu banyoro gutoleka kubogima bwa kale na kale ono tuarentire oyo mintu Yosefu yoro murwaye aya munore Nyasaye andoro mugweni monne twamusu kiriwo cyase kiro kiao kyo banene kiro kiao gyoko gweni wa erinda marolera mabera Yesu mugweni asiri tali yao eriyo afya ya ko bengiye Nyasaye andagenda ngokorere mirima subugimo sese ninkayaye nande bayungwe muna batu bole Kristo na kiyako garana ntitu abanyora sogo sabanga Nyasaye nayo mugweni inganeri na tokolenta sole na tuwegenere nga twagotebirie nambi yasenge nche wakolire na korabutambe na sabonsi abarwaire abarasegatiye ito abaire baito n'abasani baito n'abarwaire bonse Kristo nanye n'abarasinye bitale twakubolije bagweni aseri tari yawo ono tuigu botambi na kwabero wote wasama tukamagega ubuya bwawe tuyisana bana nakogenderera na intu ikomale karuturarwa na kugosaba weito na keroyo moyora uyore n'umunwa uyore n'umuyika kiri girine nasogote bangamina amen. Buya mono ta singi marandi amaya karotu akoliro borandia mose korigererie program karangi moro chenga nikige kobwati tutagete kogenda asenga neria toreta seri tukoria rero nyuma karotu ibureri ngana rinene
kurwase gere tumanyeri tuke ekwaya ya Mochengo taete togende guchimae gari 20p lirugoro ekwaya members bonsi pi tuende huko juu as chinsage dagete komwariga bariganie abarayi bomoyegoyo weri tuko abo musonga akoroka nga MCs master of ceremonies se master of ceremony erinde batoire motu so bibaganeri ino naenda mita sekretari ya Yesu na wakwa nimbia mole chisa china chechi amangana manene mbonale twaikira sekerenga keli tukeliga wana na watu waliko ni abana kwa ya waito moberega ali toko barangeni mwakora bwangu kera chikwa tubwate nezi nyinge igasenjera ya bene ko bari gadinda sengejo yekerenga kya bono nje Amerika tigangari gadeo mitoto ko bwatira na nere atota imangana maketo chake program police kali Amjambo wana wa Mungu. Mbiyamole. Kero mondora nama ete sababu ya toleta ekere kwaye konya koyebanga galia igonga netingwa na mangana abereiga ekwaya ya Mochengo onda itoire kubaira nirimbiya mono aso mokimwa abekire wikira asimwa ikire iga ekero bari konya korigia nga kitoboja gokora tobwata matera bagaja sendene njenga bakamboria ngaodekorarigia nande umulisi elichamigira nanda akaira nanda akamboli ngabateria abasani baitu mbarawo anyamo gwanja na obako babwata at this point onare kogania George na Steve moche gae taekea ayetigage konya kubwata abaiga na uba bwatire kwaya ito by the way marieta nguru aiga nonka lakini kwaya yane iye kuru kumagena central magena district asenga menyete ekana na intu twale konya koliginga mbara bibago ja gutobwata na intu monda gatoira sawa yani bago bwata chibicha ekana toira sawa ya kuru ku Steve noyo gakuru ku George obisi abo no ere galia alikenya commercial pangi gorali egoroba ekaromora abatakana ino na moko genda lakini nende kwa oko chimorigere lichibize chiabo moko nyora mu yabako bwata na ina omubo bachika bakwani okwani wekaiga aba kena badana okoni mjamol Maritan Church studio Cheston PMs Yaman Maritan Church studio Cheston PMs Best Media Center Best Media Center abana banyasaba kana banambi yamore yesa Maritan ngoro Steve Nyakusege studio na maigure kurukunga Cheston BMC Cheston BMC
abikuru ku but other details chinde ngonya muri baadaye bia mono abama ete mbaliko mama nyitiko kwana aba kwana ni kamera studio yabo yekuru kwa PMC igere gali n'abatebya ali goralia kanya commercial bank goralia hoteli nere goralia nene kurumaega no bale enamba yabo bali mudahete korika igere 0725 kisi taoni ali Kenya Commercial Bank igoralia enamba yabo banalika 0725 89 70 28 ina re namba yabo ngiro limo 0725 89 70 28 ekero murabagani na muko bagere simu biyama na sega sumwa kara yoko bwata ekwaye and by the way amukete ngasi to magena sito muinto ejere maiga gau ndogoroga abana banyasaye ncheno mwana kwaya ngotera base kurwase kwaya yane base ngotera lakini tigamba talinye kwaya nengia ande kwaya ya totalili asa tambe in my life ndale goja weka 2015 around there tukagenda Dar es Salaam tukajiwata ndia matera East Central Africa Music Extravaganza tukagenda jinsi ikominaisa toja East Africa tukatera tukarosia basani lakini tigamba tebinge karomoko genda saba nda bange batere omwobwete mwiko mayanga muma etukotera ekaro tuwaige toto kasiyuna inki toko ya kotera gusa chichi kotera kya Tanzania kya ombiu ne chinde tukataba toko tigaba nonga kitoko lakini nyasao yore igoro agatwana indu chinguru agatoa muika tukatera kotera bakekero ko toko rangara abantu bagoteba minna bagaba Tanzania nda expecting bakwane Witari nyasao kare miromo ya ekwaya yarenge bosibweito ne ya Burundi egatero gotera abantu baito babere bakaira na bagaikaransa nganto kunyara kendega tukaira na tukagenda tukabanyora siko nibatangana gotera batresi bagaja seita bagakorega singi ya sana na baro bagatuchika tukaenda sobo wana wanyasai nkarora mangana ndanya koro in my life kindera chiruete koruga paka gusengo songo e parense amane parende kiseni kwaya mobeta yale motete wa batara moko begerwa ekara tu akorete wiki ya mokurani abantu baraba taka bugukumi ekara murandi akorandi nga agomekie calling anjwa abantu bakuminyoka chimbiro buna abantu bakuminyoka 100 meters tukabadisa abantu wiki yemo 1000 yemo na 59 ekina teberange kwaya nengia ditukolia ramisi bagenda turarore kwa ense umuchiobo monene okoro kubuchumbura tukajituka nyoru ataweja kuigora atafungwa igoti gatokore mirimo toterere nyasaye tokore mirimo nyasaye ra ni urutu bwaye togenda kagoraki otimoka abarandi aba mokoro kwa bateri your message is more powerful kubwa a message yo murandi yo maakoro tabadali kuna watera kuliwa taranga matera ni liyo igatotera le nyasaye abantu abange baja sogonji ogo toleka ekwaya bekanga watera kuli ekana bakonya komachi goja chikwaya mwewe kangi igobago jabawe ka ndaye kuboria
Pastor retired Harrison Moronya achagocha na Pastor Mwamba na yo chagocha ili kana njugoza ino toka nyete Abatara their first song bazeka abatara go Yesu Kristo alipomaliza kazi yake duniani, kawaambia wanafunzi wake, nimeenda mbinguni. Akawaambia, nitarudi kuwachukua, ili niwepo mimi, nanyi pia muwepo, ili niwepo mimi, nanyi pia muwepo. Yesu Kristo alipomaliza kazi yake duniani, kawaambia wanafunzi wake, nimeenda mbinguni. Nitarudi kuwachukua, ili niwepo mimi, nanyi pia muwepo, ili niwepo mimi, nanyi pia muwepo. Washinde watafurahi wakipaa juu mbinguni, ndani ya gari la moto watasafiri salama, wataingia Yerusalemu, wakitembea ni washindi, wakipeperusha matawi ya mitende juu mbinguni. Washinde watafurahi juu mbinguni, ndani ya gari la moto watasafiri salama, wataingia Yerusalemu, wakitembea ni washindi, wakipeperusha matawi ya mitende juu mbinguni. Ndugu yangu, jiulize leo, utakuwa upande gani? Wanataka kurejea mara ya pili duniani. Jioje leo, wanataka kurejea, atukuje tu tayari, twende naye mbinguni. Atukuje tu tayari, twende naye mbinguni. Ndugu yangu, jiulize leo, utakuwa upande gani? Utakaporejea mara ya pili duniani. Jioje leo, ewe mwenzangu, wanataka kurejea, atukuje tu tayari, twende naye mbinguni. Atukuje tu tayari, twende naye. Thank you very much. These are the chief guests. Awana leona watara nda na bwa bagendia banene. Abalisibe kanisa yenjugoto. Church elders Mochengo SDA church. Ngaibali. Osipi. Bali bale kwaya na bwana sikagoja anya kole kwaya. Enakorosia. Muligere lichali. Mbabere mweka mori. Igo tinyugoja. Oh. Naga choir ene I know this is the church choir. You will take care of this choir to grow.
Morisi nchwa. Onde nale tu asekerere siko. Mabene tayo. Chireka. Aya, wana. Yonta kete kwa pasta. Akole esemende. Pasta Mwamba. Pia mono enare kuwa ya Mochengo ya torenta asiri tukuri ya rero da pesa barantira subwarobo na intu watu warako batebe na basani na ndemu na bakristo bamino usuke bu asemere mu Nyasaye kuike karogie sa koire ora karmutra tawamina omoikoria Marato mbwata na nchake Korani. Bwana asifiwe. Bwana nganchirenda te Pastor retired Pastor Moronya Musani ito na ndemu na tora gotoro pastor rekera kole mirememi ya asobeko bwense ekerara ndiye nchire akamanyanga tera isana akaranga isagotoa umuchiyo muna ekerata chakobo wa matuka busio enchiri ya Nyasaye negendere kurandiwa otwara kumusabira maya nere nga Nyasaye musini asinkayaye amokolera maya ikiagaro kolere mirmimi ya ase South Kenya ya itumuna ya lenga yonsi omobere tara erinde Yesu kago cha na manyire ngantumira na twensi asuko mubaka na goteba ngambiye mana asuko toleka gwakale na kale rabanda ka mwali baga erinde atokuani abageni abaisimiwa aumole kwa Mochengo injama numongina twabasogei abato ikaranste katia ino abato wasonjete munamo mokuliatia abato akageretenga na abato enda togo sensera ngora igotuirane buya mono ekiegera moroga banama namanyete manganaya ate betunga bage ningocha bara kaligi gokanyo modismi gironga indiko bahambusitigo imbwate program ase kanisa nabu atenko agacha tole igo kere sabato igo nko baliga nianga kidogo para tokora magatali however nacha twacha no momina minto tigamba tebiega ase getabu ekembwate koboko osome getabu kia amangane biro ya kabere emerongebere nonyora amanganaro amanene ase getabu kia egesiri ebihungo bya emerongebere naende ogenderere guchinse amatera nabwate chinguru chiabene amatera igakoro kwa igesongo dynamic igabwate burutu egwate bitare egitare kamo egekoro kusawu ekeroda utiare gotera buna bamintu na igwa gotera igenkoro ya sauro erierige na yari gwateka utware enkoro yekinyama aiga Josbat akango kago chiesegi obwate biture elibyoka awateli babegete kianga chinchenu kianga kinena kimoigwete iga abantu bamatera kumogo kigotera twara kianga kiasabeirwe kiabekirwe ensemo kikoro kwe uniform dai chinyerere ekinde chingale chintambe ekinde chinyenge that's not uniform kikoro kwe uniform enchenu
goteta Mochengo aseigo Joshua tekabwesegi y'abantu emiganda obwate tebye ebikeiba ng'amochimo bwesegi oyo minto okonu atebire barwanete Rwanda na Burundi mbachite no nyenkongo trip yarenga nene yogukumi amatera nagaruri nendege gochiboraya diri Amerika yage tukibom abantu baruse tigwa bakagenda gotera no nyimisesi ogechi nali bakieto bagachigotera omonene ya sasi ni kwa yeye ere tabantu baitana ina abondo kimose na obara musembara kimusenkira ntakagirite ngamba soe na barumba unjoke ba ebine bikone binene inumo biro cyaba Mochengo aseigo bono bibaga dio korandi cyose tirimboka kenda go kiali mutari go tebyo monto go semongo somere kebungu amateruka wako endo mo kimwatera no mena mwatera materuka ikiagero kuwa nemba mayete buno go kuwa na botaba lakini orotera bukuwa no lebo otero lebo taba iko mo konyora Mochengo ngima yate go kanire na ende mo gale yiye kanise na go kilikiara mwatu aligania Nyasaye tigase senie engenche lakini momanyenga nia to church pa from church mome kishua around you ngama tera ya ngokorala manene na gokire asengi joko nyariga ni pastor na gokire inga ebintebi tibibe bya commercial tibibe bya sara bibe byo borandi abande go bakontoka bataka commerce moko bende birero mwanyora mwatera buya mwataka koneria abantu paka bacha okumina mbache barunke gosekise kyamaliga mwabogoli mwasangiri kyosi mwagenda eyun commerce magokora society gabasesenie kikande kirete kinkoro umwako boja abantu bali babuta kuangama nga nke kikanda kina kiagerete ngacha tayu borandi wenu. Thank you. Ono tigato sabe tatu itole iguru. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni baba yetu. Tunakushukuru kwa yale makuu umetutendea. Tunashukuru kwa wale wageni ambao wametoka mbalimbali kuja kushuhudia yale watumishi wako wameadhimisha. Mungu wetu, kanda hizi ambao wametengeneza ni vyombo vitakatifu, vifanye kazi ya kuleta mioyo kanisani. Tunaomba asiwe yeyote ambaye anafikiria wakiusa hizo pesa sitamsaidia apeleke mtoto shule, bali simsaidie kuleta ndugu yake na dada yake ambao wamo gizani. Tumesikabiti mikononi mwako, tukinuia ya kwamba umekubali na umebariki kazi ambayo imetendeka hapa. Okay, ndio mwana. Gwanda kitatawe ndabu yangu. Wano. Sababu ya nene ya toreta no gokonye kanise. Ekwaye tabu atikibesa. Tego nyara okora oburandi obuya. Wika mutu ara kibesa, mama okora manganande. Na yako ara wa turangere tigocha. Wana program ya ito yeko baiga Mochengo
church choir batoya je mchango korwa ekanisa to jakera abana tocha abasae tocha abang'ina tocha abagaga togokora invited choirs motoya chibesa chaino togokora agwo tochiche invited guests abagani bali bachigetu lakini nene ndaile kubatebi ng'a ndaile kubatebi ng'a success ye choir in commitment goika otige ebinto biao goika otige chibesa chiao chikogore uniform chiere sawari okoreki this total commitment igo goika mweru nandi mutware ebyombo kumukaransta unaona nari gweta mungu ari na igubika gwekorwa uno burandi mogora abantu ebyombe ndagete gota yomo risio monene ng'a kere kwaye ko ruwa ono igiro newe bairo burandi obosogo igono mate uno ogora kesiti church choir twangu chagang usemo hiyo moturesa na we church choir ngaya Bono ase kwaya ntagete goteba iga ntu abegete ng'a torosi muna musio gurupu ya M-Pesa ase kwaya iyo abwase abasani bake n'abana kwaya bare koruchibesa naende goika bono iga chibesa chirororo echire chiri bwe 350 asichibesa echyo elicha migiro 5,000 Margaret migiro 1,000 Joseph Machandi 1,000 Choni Nyanambe 1,000 Jacob Ombure 1,000 Joyce Kuruyuka 300 Samson Orenge 1,000 Henry Mugake 1,000 Moses Jabatie 1,000 Nehemia Onyanche 1,000 a friend of mine Charles Nyamwega 2,000 my sister Rebecca Maobe 2,000 my sister Sylvia Maobe 1,000 my friend Jackson Okeye principal ya Nyangetie 500 Lilian Mogusu 1,000 Cheni Anchinga 1,500 Cheni Anchinga 500 Cheni Onchiri 500 Monica Sarun 500 Helen Tagit 200 Olive Isabella John 500 Dominic Mokwa 500 Ombat Ayubu 450 Mesochieng David Principal Mochorwa 500 Chofri Onyancha 500 Yunia friend of mine 500 Karo Kembero 200 Weta Musani Koruli Yabu 200 Chonse pia chiame chire 25,350 then na receive ribono iga korwe principal nere akawire maro esi ndo koro kuchemisi magara na receive 1,000 ya mokoro asare principal ya Kenyenya secondary na receive 500 koro asare igose comment 100 koro roro chibesa chire gaiga chire kashi gaiga echire 6,400 o comment echo 25,550 chava 31,950 go comment echi
1500 kiachire koba 33, I think 450 if I'm not wrong. We go itikashi na chiti. Ngakima tabie kwaya. Mwako anabodi. Pewangu. Miyama na sawa tema. Lakini ndake teko wa challenge, this is your first launching. Next time kiwe chinyinge. Ekana tuwa kwa launching ya Italia. Otua sangereti ya kwaya yoka 1110. Ikawana next time na inu moja motele moko soma kurua sande ngero no wakekurwa. Miyama ne kwaya. Aya. Balia bakurukwa abana wa Mochengo mbaro. Ngayori. Ndango jibersa chiri onye to iri nyoka mama kwa jiber. Nyoka chimbero. Watoto muko. Abana mbaro. Isemba mai. Abana digitibesa. Osemba na letibo. Kero abana. Bana bayo achira. Ambara chaka bana tibesa batolekele. Minyoka na wasaye mo tayari wasaye wa Mochengo. Abana wale tibesa. Kero abana. Mbiyamano mheshimiwa. Asante sana. Yana wangu mbiyamano na wewe shilingi ya inondo yetagete. Mbiyamano orwere ida bana bae mbiyamano anya tona omwana ojibesa mwe. Tema ko naliyo mwana ko rwera Nyasaye. Mbiyamano asante sana. Abasaye kaweta yale. Mbiyamano ora anyale kwa ye no ane jibesa ora sera tichisitie jina ko kara shooting ne teni babugati. Iwago ikatoba konye. Mbiyamano sana, mbiyamano. Abana baligenda bwangu. Bali bataraja. Abana bali bataraja njo. Okay. Yango trangelie. Abasaye nara abasaye batera. Njwango goja abasaye bali ba Mochengo. Abana abasaye. Mbiyamano. Abasaye aya mojira mubwadire ndega. Kora bwangu. Omaye tebu Buno konya kuru kibese kinkenga kya boja Nyasaye. Ene mirimo ya Nyasaye jigokora. Mbiyamano barikiwe sana. Abasaye njugwango. Mbiyamano sana. Abana mbora na basita nimba manye. Ina yako baka. Orwere abasaye abana baye bakarisiko. Beka ari baba. Mbiyamano abasaye. Mbiyamano sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Asante sana. Mbiyamano. Asante. Ejine jawa sai. Ejine jawa sai. Abangi nekara wakanya kuyari gania. Anda katobata ya bantu ba omobera moro. Ganguna maokai. Jisei nunare gocha. I'm here by accident. Nare gobera agarero. Anato metune firi rije seino. Aja nanya ora moyo. Naba bwati paka. Iwamu bwate fine ngwakana. Nande sawa de goja na ongare seino. Na umulisi ande imba tangasero. Okay, kiwa so. Igawano agara onkurwe jane go ikamosi ndigize. Kera nare gocha. Aya. Wangina wa Mochengo beko ruanjagaga. Wangina wa Mochengo. Okay. Ngakimuto sarili lieta iga mudari ko imo. Abangina wa Mochengo SDA Church. Nawe kwaya naenda nje ko bwate bekera ini. Asijiwa siniche. Abangina ekwaya ne anda unaro abake kwa. Yango dawoli. Abantu ba Mochengo radi. Tenayo. Abantu ba Mochengo mukyama oka umot Mochengo SDA Church mukyama oka yure gandore mbaiyo ngai bale mwanje te kwaya ino moye tagete ngora kolere merememia mbaro lera ino bono jua aya
Biamono baba. Biamono baba wao. Biamono sana. Biamono asante, Mungu awabariki sana. Mungu namjua. Na yao karo. Biamono sana. Biamono sana. Biamono sana. Biamono Nyasaye gangu kusise unokoro norwege. Mungu anakubariki. Mungu anakubariki. Asante. Biamono sana bangina wa Mochengo jumwezi gawo karaza gawo. Biamono sana. Mungu awabariki sana. Biamono sana. Biamono sana. Biamono. Baraja boss. Biamono asante. Bangina wa Mochengo awaka niga polisi migiro. Iga. Bali jikoni totomere chesa. Biamono sana. Awangina bali jikoni. Kiwa jeno na jit. And. Biamono sana. Biamono sana. Bali jikoni sangeri motole tere moyo malete. Aya. Awaka bali moja. Mumanya una moja. Njoo na buya. Awaka Mochengo. Awaka Mochengo. Nara musogo tera. Chako wogo tera. Moso no tera. Mosoria, moseo mara ngaya. Ngaya. Pia sikia onda ke tikinyi. Omo ndori mo sange wana ko nyokure. Oyo. Akaru agatige gendokeria. Igombi yakora te gusembobe. Njugo ja abantu bakora. Ero bero musara. Nanda abatera base yokotera ba. Base. Eri nago bundiso te ni tu anga basa abana. Liku inganya ko ibaro. To tiga bono. Mtaji basi jao. Mtaji basa. Biamono Malaysia. Abaga kanjwa. Biamono Malaysia. Nara mo se buarengo batera. Musore ngaki mumo batise. Aya ngaki batise. Aye. Obatia. Bi. Bas biamono. Asante sana. Biamono Malaysia, biamono Malaysia. Biamono sana. Aye. Na iwo batera teningi ya sana. Ojo treni kabisa. Biamono. Na embes. Biamono sana. Biamono. Magani ongo. Biamono. Musa. Do ruki ngamba zo karansiga. Musa. Wani. Kwa yo dara so ayo. Kanisa ya rambi agoja, lakini wewe so ekwae. Inuwa kisange bana na kinda ko ndere nje. Biamono sana Samson. Asante sana. Na mimi atararwa oyo. Awagaka Mochengo na wanga ni ayungwaja. Okay. Biamono mbona wande we visita saba gani? Samuel tora jaga. Njo anya jiyo karibu njo. Kirigi. Aya. Karatu akolira wo. Wana to woja chikwae. Ngange list rie chikwae. Nara list njaengo. Kimadi se yale aje. Abagani baito otoda ndiko bayira Biamono sana. Karatu akora launching ya ito. Chikwaya chigaja chinyinge kuna mwacha iga. Nande chigatokonya. Lakini baada ya launch tukanyoranga tuasangere likiwa sabuna Nyasaye ato sesene tiri tukasangere likiwa chinyinge. Joni ya namba njikocha. Bas, ekwaye ntanga ni ngorangeriga igekoro kumobamba SDA. Mobamba njaja. Mobamba teyo. Aya, toya ndaitumbe.
Itumbe SDA Korusameta district. Nero. Njwango. Ebwati kuna Gakero United. Namwembe Wajira. Itumbe. Mara yo Itumbe Wajira. Nabakwanirya bami ntombi ya muri mwezi yemo nasenge cyo mwatwali ganetie naende bono asenge cyo tubwata naitwe merobelie menge nokomige kokonge lakini Nyasaye natokonyete twanyorete 10,000. Hakuna. Amen. Yani igona amina mwate ya amen. Tela ngamine nene. 10,000. Akona yaruku. Umbe. Yasawa siseni nanda asikiaro jikoreki. Oyani nande bwebirege. Kanisa ya Itumbe igotole anda Nyansongo district and not Sameta district place. Biamana Itumbe. Gakero United. Peyo. Gospel Springs. Korumokubo. Baro. Badile ndabawo. Nabadile. Nainche tigangireri bageri bakwani abamito mwezi chikwaye cheito Mochengo kuba kwani mbia mare mwezi. Happy Sabbath. Happy day. Nainche nagokire gotoka asi chikwaye chiga naira ni Mochengo ngambia mona senche gotoinyora na spring twagokire kobama na inu. Bono tigatogende gusaberana nande mwa chikwaye istomiranire toinyorane twanya kuumirana iga twasirana. Teko babia. Mbia mono. Bono spring si twacha abantu babera se yobo koreri bwale ngo bonge. Bono twaranto gotiga twanyorete gento gekega iga 2,200. Mbia mono. Nakumogo badali. Mbia mono. Kidogo. Maro women ministers. Maro na wana wada rango wadera na neriogo. Taretere wone eriogeri. Agadero kanyanguri ginganga inkwaya kiya terete ndero na nyeroro. Basto mwamba biamana kwa barangelia. Moje monda tara kadero. Abakwani naende semera kaya wana kwa ideuya. Biamale naende. Ora naende nimbo ata yatogeka. Abangena baitu na batara basini ni bandoli bange. Lakini lenda ngoja kwa tama tore ngoja usina tore stoko nyara. Wana lende aba minta bamba turangerete. Lakini lende na mtu abarangete bakaja seito na baba katurangeri tugatwachire bona. Wana satu atamiro mongera to moto ita. Ege to bata na yakaigo esauye mechande menge bakora limbwale nge twanya tachiru sana. Nangimogo badali. Ke kiri usana nejiwe aji nyinge noji yone sagu gao. Biamono maro. Wana ayora 2 SDA. Ayora. Nyabende district. Biamono ayora babakwani biamole. Mbanyale tigoika lakini batumire chiri bwenye gojesi ni ya name. Bali mokorika. Ayora 4,000. Na kimwata ili ayora. Awanda umbali awaya ni bakarenka. Kango baja korageraga. Lakini bati abanga asegenje miramo yawe menge tikatotumijwe yasa. Bado watuma. Biamana sana. Na ndo bakire simi bono iga. Watenga jasoire.
Biamana sana yora. Togenda ngo Gekongo. Gekongo wasige Kongo. Gekongo kuru matagaro. Ngayere. Yenjuang. Gekongo tenango nawaro. Amwaje tamugensa intinyi bwetie karamo hotel. Okay, ngotera mule wana sana ne torore. Biol. Biol sa. Abageni bo Mochengo rero bwakire buya. Ya. Gakomire tunu ke no so itere maega guna na gogeika. Na chikoika na nya sa tongete bitunu ebi abantu bamenyeta na bayana na banta bayiba gusimaili buya. Bayigotete buya omorandi ito mokoro pasta. Moronya biamona sengencho kwa rweteri bageriga na injira na tarakoba. Gekongo ya ito ya nyolete liru bera na waye ariga netina sirigi elibuine. Ngaki mabona David. Biamona. Biamona Gekongo. Biamona sana. Mungu awabariki sana. Omowera. Mowera lenda lakini jana mutiga limayo. Njulende. Omowera. Omowera. Omaeterero igotwa ate promotion kikanisa chyo yogo chikwagache firiri yaito nane daktari ko ikato yagache ikyaro ndeta yogo ja koreka kutwagachira toko yagacha buya yekawe conference igotu etene na ire buya kono omobera waikira Happy Sabbath. Happy day. Uno mire kanisa. Etu achiregere torosi obusani obonene naba Mochengo. Kegera baroseti obusani naintwe. Nonye economy teli friendly to the whole country. Tunataka kuwaonyesha ya kwamba tuko pamoja. Igoni nkimbwate. Mbwate kia balisibe keke nabangina bali abagotu nabagaka balega ali abasindigisire no mulisi mokebo ebangaiga correction muna baikaranstensa alia babere epo ko collect 80,000. Amina. Wano inchebuno mo director na sindikisa na 1,000. Amina. Omulisi omunene w'ekanisa okorokwa Elda Omagwa osindikisire na 1,000. Omagwa no mugakoye. Bono etinakwa na 8,000 echia support guno omulisi oli karanste mokebo ochimenta bakachiaba 8,000. Bono total in my envelope mbwate 10,000. Amina. Batevi amina nene. Biamona sana, asante sana Omowera. Asante sana. Omowera. Ivenjo main. Okay, ivenjo main ni bama no rabo chaiga asengejo yero teseni banyora magani oikire igo Mochengo esabato ivenjo main on stage. Arali. Sobo. Bas. Igo wana abagani banda abu munyakoro wasindagira. Ivenjo SDA. Nyakoiwa SDA. Nyakoiwa main wana ufanya koiwa. Nyakoiwa SDA main church. Bayo. Baro. Haya. Majawarua. Nara majawarua mulisi njo. Nainjo mwako yo ninja waweka director ye kwaya. Wana moja kwenye inda indinde go. Lakini Nyasaye naro atatusaidia. Wano mtuale kwenye aragocha. Asenga njoka yetu atuale commitment chinde. Lakini naende another na wala tadarimu.
Another time nani ya sawa uwanja watakuja. Inumu wate teni. Machorwa. Yole. Yande. Yamon. Abarena abakwani ri waire buya. Na indubna machorwa. Igo tuacha tuasenge njo. Machengere endu itego topati ngare wiki angaji wiki bere jingi mantu ana utimoka moro moigweta yari ngamachorwa. Na rero igana bwate ekwayenke ere abantu abanene ekwayende yarwese yende ime ekagenda separate na abakoreri bande abakara bakoreri siko igo ninje byekando mugakaga abande barenge abake ase igo twabaire chisiringire 4,100 Machorwa batoire 4,100 inakimogo badebe no nye tuaru kia se jinji arenge toya mumurumi ntoma kakena na alo tuate lakini nende geduna egendeke akekare kombe kansa kanga tuatanga nite koronchi kubwa Mochengo lakini rende korone kero yacha tukatenenia na tuanyore ya tanganire tukayari baba entu tubwate chi dikirange sato tutararonje amoranje karato ko barangeria abamwezi mwakire kaiga obosani koigoro obosani oboya no obuya ko bwa korangeria abasani abakoro na tunya abakoro mbarengege gatware korangiri bacha lakini ekero barangiri gure ero makari tigendo dibaje tia basani abajibaje togo ja ko barangeria akimato akabako ananje na bare ganire byamo chi kwa director jiri charuga njugoja ngendo gere ne bakwa njugoja ekero ekemunche bagonyagoja chikwa director jiri njwango mbaye siti mo kwera sino ekemunche nalio banda wada bangana intwe setwache dendo ya to gataro kwaro wako be kalende abantu bararigereri yes aneke munchi abana biruti egoro na bakwani ndiye muri mwezi ndiye muri naende ndiye mono na intu ntora akora gento kiye igo na konya tole to sirege tia kera kindende keriye ke twanya na kitware mo wanjira wa baba intu nto kabwa taranchi ni mutinyo sawa foli mu yaga to ne yakane na reko kanina chikwa direct chira na inche nta to ko bachie kiegera na inche moto sire asinge chio koronchi ya matera india mono nyasa dia wase kiba sa twa sa ngere ni chirugusa to na 50 batala ndere 3,050 na kimogo madere biya mona sana ekwa yo moario yego kebegi mbaro ibaja aya oke dia mau tanah itu mau na itu magak ore kaki nyabere tadi kana mangete kana ya maisa etire igoro igere number 5 dia mau tanjungo okay gore pora so to former CSO na mochiri kuira na university gona kumanya senjo ngwato korere gasi alinya cheki kare tura bana be school it's strong enough I cannot exactly recall and I was privileged to be in the same class with your son Dennis mbiya mono Mochengo asenge cho yo mwaliko yo mwatoete John
John nyanamba nere twamanyire because na itakora igasi ari seito na indaga to invite imagine ekerache to ntwabwatana ne kwa lakini ina sawa tokonyire twa recorded up to volume 2 on last year part 1 that is 2019 tuka record volume 1 na December of 2020 tuka record volume 2 igorende ntware gosigoja John asengenjo kanya gintombira babuya lakini bono we have the courage goja asenjo na sawa tokonyire bono all the short notice now you can bear with us in a week's time tuewanga na inde ntoli bange mono been formed nga toleiga etuasieke kanisa omulisi tuacha igorende with such a short notice umanne nigatokonya tuasangereria 4,000 bono bunene chere omulisi omonene na notole nere tuise ko bagakimo mwali bagana kwali abantu ntoli go chigotobo and the other side kindly moliko organize. Thank you. Omulisi oli abata ya Mulisi oli abata njo tojo itabantu bagwani abantu ntwamende gusena ora nanje tigamba kwani mwensi asobwa mombe yamule naende ongoro ku John tinega kuruli abota uno mulisi kotwacha asengenjo ya John nyanambane tumanyete lakini twa asengenjo yera anyira mwensi na intwa kadoja kubachika lende kunya kanyarere katole tanyora chinamba cheino toja kubachika na ino moje nyecheki komani mogocha biamono ndembi yamana so wanja kwaya abalisi abange mbali wanja kwaya asoka ekare kwaya asoka kanisa yakabadal yani ego kenda ti bono abageni mwachige tabageni ba abageni baitono inchwango njoma de mwanchige tenga bakani tindigoje yiro oganchiga ngabakani tindigoje bono na aja by accident igona yo gutangana gonsindiza ekimbwata kekego aya invited guests njugo abageni bali bachige tugaki njugoja. Yes. Praise God again. Omonena waseni asengenje gotoinyora njengoro ko monjilisti Faith Kerubo nganene Mr. Jody yagera na kango tuatiga pastache tumanye gocha Mochengo ayene msimu nereiga igebwato mwanafunzi esukuru okorukunga Evans Onyego my husband bachagetie sukuru etiara karana borandia uye bitabu bagandenga mada muto basakuobo atigagende sukuru bagakora Mochango ga igakenyenya agachakire sukuru igo ekina kikiandeta kango na bwanga kitiga pasta chache achi aligi besa chingia tumanye gocha ono naleta shilingi 500 gaiga echia pasta 250 ande 250 echiane ngo batebiga gaki Mochengo so wanja kwaino moche bana mumanye obuya banisia sekare mumanye bwana sekare tare 12 mukenyo kianda taliare ekwaya gaki moba moja. Abageni togenda tokoganya biyamana madamu asengenjo waja mageni ondoe tigatomo eliba biyamana njira mwaka por Mochengo kinindo mogeni na nyoro mogeni otaikaga iga nyorete rirubo kor kuchas nyoruta moronya na ngachi siringi chaye 500 mogeni onde ga kor ku aspiring MCA sengara bosot ward mozike lisaban makori siringi iganto mere siringi chaye kiri buibere na inche uno moga polio tatene na kare donko ba siringi kimi sato ibese John siko beri 2,300
yanje torokingo asesimi abana banyasaye mbia muremo katoria amoroji korango iga akimbia mono mire inje ankoro kwa Joseph Kamanda na yosagu kanisa ya indo mogeni kanisa ya Nyabende Central ula naru Nyabende Central anacha no mogeni omose mosoya mwaigwa enare komorade dingana de nyasaye ocha gote boronga otagocha rere Mochengo rabna gotenga tere na gocha asindi nanda baraba nyasaye gotera koria gogo endase gogo tara no mokisankyo morane dingana de nyasaye ngamo kuna yaje gote bunga yaya inchu bana achire komora ogendere toruo na ite na dokora ngosindikisake dende ogendere koba esangana ni osindikisango jeji jabaire renga jabaire sinde kesaidenga kwana CJ umbuya mono jabaire yata ngurme mbia mono ogendere la mosingise agendere londo kore bola kwana to mukisangi ocha mbia mono mwaka asante sana so brandi wako rati yes uno mogeni one na zele tiacha ta chetia singe janya ze sabali akagenda ngasoba harimo ko yone okurukwa Geoffrey Oyaro gagete siringi 200 nake na basini kina siringi ya musini biamono aya asante na inje tianyiri bageli mbakwani biamori marenga bamanyet mo manyet asa marieta ngor ku Dennis mokwa ndo mocho koro moset mwanyinyoire oliba karukire kubunga na roy ono na iwete na mogwato Mochengo bwe kwaya nanje nanganje tamatera kanisa lindo bwate kwaya uyo mintu asanati mbache teka kwa bwato Mochengo bwe byombo ekwaya alifachiri bono na inche na igumba sire nechisiro ibere na basirire nemia na inde asengenjo inde kwaya na inche tingoruere kwaya na ruere ile kwaya agucha amsi ngaki mogate ingo enda gucha ngingo bairera ege ntomwebete ukubaliga ntobwate kwaya inuli kali rube muri ke bucha SDA church kwaya mwe sokoro maset yabana siri kondo na incho na tirinira muna nabati ya Mochengo abana bantu ba minto ekaniseye kana kita arenga maraba ena mete asenyumba yo musombo nyasaye unga kyo iskiyuka jembanga etima ngabuna magani enereta singe jacho istenang cho isi musani yone ono mongino morem mongino kana kita kwani wanasa ona mete muaya ngawera muaya pake wiki kaya turene buno inde buno mwana wae goni mo nyirite sana singe cheyo na bana betere buna chene kwa yana ya Kongo na inche mwange na mbeye simi mbege siringi 500 bia wana mwaga daire siringi 500 asante ubarikiwe ya mono na wakwani gichi kwa echeito na bageni bara na ba Mochengo mbia mure igo na chaiga chegondo mogeni boyo mtesta igo na rengo mogeni bwe kwaya na ndena igondo mogeni bwesta ya tebe tinje komosindigisa bono na mosindigisire na siringi 100 abana ba Nyasaye na bakwani mbia muri asa mariete ngoro kwesta nyabuto
nimbwate chibesaga iga omusani one okorukusia mrefu toko yikomo chwakali na ngete 50 shillings. Alafu no mwana ono Winifred amokwa na ntomera shilingi 400. Amoni itiane na basi 50 chabere shilingi 500 kwa kommente chomo gina nyabate chabere shilingi 600. Inche neri kyopanga kara nkorere inche no mogeni nyako iva district pero gaki onyango kurangire gocha eneo bakobo mogeni nate betigura kine eneo bakobo mogeni pero bamwa abo Peter Mugusu bamwa abo Lilian Mugusu omoteri omoche lilia Isabella na badise turo chali ngwante betinga no chonda ngeri bono na chire utanda ngeri tikaki mutago cha mundu sigaiga abuna rangeri gaki nche na rure mi anega Peter Mugusu karati tin karati ga madam na Lilian bamwabo Peter Sabera Ndusia okay gaki uyu no mwanafunzi wanene tu wasomere abasani bana ma ndio mono wamwabo Ndusia sawa Gize kanire ma ejindeji ma nangira usinigize basi gani kura Jason Jason musikerende ma ejindeji haya kwa naye Anje kansangu bakwani na wairiro bya kiki mbiyamona sana bali bamindo babwata amatera aya Steve na George na bana batawere kiri siringi kiri bubere nakimako badebe na inje magani toma Basto basindigisire na siringi 500 abasani ba George na Steve mbiyamano 500 tigamba kwani wairire mwensi mbiyamano chibasambwa atega iga necho yo mutoko rukujaki tuomerane tenera gari omobero tukagamba nere aganteina chache lakini na mwakere Simeon tebinga iganyora matanga chicha ibere no chire mega iga ngo chibeka ngo chitomani moshirike kuraba kwani bante bimba kwani bwakire naende mbiyamono balenga bamanyete balenga batamanyeti mbiyamono nomba nginyolete banchike nje naachire marieta ankoro kumofati ndo yo nyambati aninka mbiyamono yo mito mafati Igo itamageni igo itamageni
ujinande na gitesaunga no mochango tukali. Otherwise na inchenta gitekobasira kiarama yetubo bisi wokorwa buna kwarwa iga tuliko iranga kone na inche amanomo ngina gatusire kwalele iga asiringero fumaje mbiyabona siweza watoire bono tutaito kurangeria abageni general mbiyabona anko yana lakini to majeti asenge tota maiti ngoranga kanole chiroko manyera naende yango elikon kwa ngaine rege yako araningo manyeti lakini rende cheli kono ngurunde abanjo banya sana bakwane mbiyamole kabisa mole no mwako itangani mbiyamono madam aselibaga ekwaya Mochengo mbiyamono egazimo kora tenya saba konya orangi njiri motera abantu batole ke baro oboti bwaralia kwaigo ono gaiga yanda tebeliet engineer kinkoroku nyakwara oyo Samson na Mary yakara Samson na Mary na bagere ndo ono linde ndara kwan manganande Mary no arega bali bamanyete basabato mayete na mama tigate na aja koreiga ali roguralia na rulia ono goja kwane gaiga na ruja mangana motanda ngayara WhatsApp ngakwana no mheshimiwa job akande vinga iye ndongere mo yoro ngire gendo mbwate atebana mwana ko wa kwane nyini mbwate ko kwa ya kingende igona acha gaiga anena mono asenje kuyo komonyene seito mate ga maegaga igotini mogeni arafu naje ne libagalia kabere dio mheshimiwa job nyanginya ndaragenda ale mbali tuwaje na barabuga kamera nje goja mukwani abantu tuwatogendera Mochengo naba kwanire bwairire buya jesa muri tankuru kupita yo mbatse to ninsa indi mogeniga ntate nene senje tuangene sport ya kwa mbuya muri mwenzi ntenkuru kwa Kevin nkuru mogi nande nabo bono ngakielia mokurangelia badiko ni basangire sadaka mogontiga ena acha asengencho yoyo minto Eric ante binga ngoche ngega iga ocha kusindikisa umheshimiwa job nyangenya na nyangenya no musale igo gakurwe besa yae ne intungu musindikisa tore biamono na jengeri bageri ga kwani Mochengo boirebe samureta weekly for yandi kama atiga iga ndo sekero lambe na grace nyamwe na inche na ja kwani hapa ya ko heri chop no musani ona onte na inche go ga ko letin tukia inche ngiche musi biama abakena balanta abakwani bazimbu ya mole entundu manyana batatu mana bageni jengoro kujombo yo Samson yakwa jengo bwatio ona lende kyo ata indi gago tena mataiti yangu sire kuru manjomo abanju omwana na akwani mbuya muri mwenzi barenga bamaide njaza marieta ngoro ku Geoffrey Baruku umale engere Kenya kanisa yana Kenya Central SDA akindi nyigwe tinga mwabarika tinda iguri etali aoga ena achaga asengenje yomusani ona ngarigete maragoba na maete mangana eri kinero ngakete singotuko ogontaini nko aralia seitorogoro na atara na nyora no muchanga engaki katingo masindikisa mbuya mono kamoro cha basani batene ne atali buya
igana libu yonoro mogoko itaso Mochengo ono rene tigancha kuruga iga ono ndo yo mora kininda abantu bane tigancha kire onye mumaito mungwana okurukweba nisimochabo ntenga kurunya biyoto mata agache kanisa agakora umucanga na tatu mwabo agajaga akawatere keyboard mwamunyo rawon wone karanacha ya karamo tete nongocha ande ngayo na boda kwa na bosai agantu mere chiribusano aganda irire kanisa yo baterie kaswa para ningia elindere na bana butumtaka ne bana ko mutumekera nyasaye elina na tuan storaro uro tuwe goro wana chiga ski akira echibone chebane simocha bachiri busana mwaki mo komotei ngoga nana ke komotei aya mbiya mono umondo kabere indega yandane de kwadi amba yae igakoro corona dikiondi kione no mwana ito so abere kor mate keruo igaro mondo ko bwate mangana yekanisa sana una bona ratwalo kwana bande ingane kanisa rakionda ibone yangana ki chiruchiana na genjiri sana wa ungirere kanisa ya Mochengo lindo bata inambi yamone gaswa para ningi yana kama omote yanda nari chiae mwalimu bana bara inko en musu mbwa kurumare chaveri chiribusana oji gasere ngano chekire ayambe mono ondi angi chenje nari yetu lakini rende ganse itu sei no ganyona te bonga jumo jam sei no go sokoro kelikero arona gemo kora ase kwa ni aba yane juya pa manene family yane nimbo de chiru komi na chingo tiga na gemo te aba mana mo na bara chiwese chichi ko ben no so ande mente magari otoire chiri bukomi echaye na kimako matebia manena musen ayambe yamono indoni ba ekaranda asu kujukumya kuru nyomba karana ale bojumo no nande inana ki koko genda na bo wateli lioteli analio ngina wana kuru kunya boke iganga chiri bubere onda indibere kanza mujana kuma motebi ayambe yamono wa one step wenengo suka leo mheshimiwa ana keresi mya wantenga ga kiano Mochengo litanga nyora bakwana obulinga mbia mole igombi ya mole Mochengo mheshimiwa ko wori mbia mole nande igombi ya mono nere na banga chiri bukomi onde jira Mochengo wa wote kanisa nge ga sia kora ningia no toramo kabara ga nikende uchama tukare motu aki moko mwewa mwamurangeli obasira elina na mo kore asiamu nimbazi ruchaye komega ana mwana bara na ndoro ngana nali kiba chomo jimiro se na gichons Jones chiri bukomi na mo de mheshimiwa ono mwana one iga no monto nkaga aki ono lende na ino moroji ina ko tega ade na ino moroji ka sia para wana ga to ma ga to nyoya o moroji ndona ko na mangirendo iganti gerera on de gansu ki ya o just next peter elinda la ngaire ngalo sin kizo mheshimiwa elinda to ma kora nganaki ainje mnapita mheshimiwa na baada tena karamo kugenda kuchiabu mutiga kunsindikisa igo mheshimiwa na musindikisire ainje ne familia yane arure chiribu mbuya mono
bang'ire challenge basindikizwa mheshimiwa. In fact nyangenya nimo manyete ande kero narenge gochicha natenera na rwa matangase kanisa nabatenga yaya bono gonko genda kanisa ya Mochengo bande balwanya kwaseka kurware ngara kina maene murizi migiro nabo balifa mwane ngare kende bono nachichaga yasinge njugo shindikizwa mheshimiwa na inche nyangenya una mwanchete nande kunande umurai wa basae litangani kora sindikisa basae basindikizwa mheshimiwa na 1000. Yes. Abasae bali bali ngega igabos bi na imokanji ko sindisa kiniti nanya ora bairani ligendo. Igobona abasae kwa nebe abasae mheshimiwa na banchete na 1000. Na inche kuno monto na sindikisa 2000 mheshimiwa. Najibna weekly for yondi mheshimiwa nante kuchaya kusindikise njina musindikise na 1000. Na injerende asenge chontari kire na kertwe simu basokaro na ikananya amangana na maya oyo ngari gete tingo musindikise anje tiga musindikise ne liwemo na musindikise ne liwemo haote babake na bakabera bakogo ono rende karo monene kanta injesu jao tigo musindikise ne liwemo ambiamo ni baito mbakole tia mayawagi tikoma nabaseni bagendere ko murwera erinde nchiri agendere bosyo ona bianko wega tuachire twakorire gasi oyari ngumusabakano twarure gitwarure mabate ambio mono ona ndete mbagori koirana na kingote iyo murayo ri ontoma gocha na kingo modeli nyasa Moses na anako mobeko ana ko konye kanisa balibo otherwise akia bantu banye Mochengo mbia mono ekwaye akitwa basabira maya ine record ya matero kandi enchiri una pastor muronyate abamona kuri ngana ki akichibaza cyarwa zezidinga ichire nenjiri no mokorane mutumikire nyasaye elina letwanstoraro borod waigoro otherwise mbia mono otwari tukoriye kandi ndona bakara kamara nigende kanisa kaki turangiri ndo osinye boja iganinka mbia mono ekinewa sinemi tali bantu bose baresika abane bali chinze chesiko bagutaka baigwa matera yaitamaya bono kimwarusie ebintu biyabunebi bali tokaresiko moko weka YouTube aindu twana korigerere sikuize YouTube na litokora na into ikubuyambuya mono mbuyamano turoja basaye bachire digital na into bono twaonjore eri twateri bu YouTube igonto eto weke YouTube bwango igekara manena nchire bono nabera ngenkore omokutano togenda lanchi tiaero koranga no endi chisacha mariogo chabeire tinta etugo siekera mogeni onde bwensisiko koranje kanyakori karigia beseri yatigara ngo kusangere litole eliyatigara kanyakonyerora abantu bo monene nabakwani ese mogoro webwairire buya umochango bwabageni bane naru utatigana nyorire ng'anta kwane tiga umosoeri one narari omwana okorokudani natoma isiringi 100 oyo okorokumokwa 100 yo okorokuyuka betingina bantu 200 imbwate nyatiji mero toma 300 chibesa chionsi kyabageni bane abana bane siringi 700 abageni abo bairire sidi banyakorora naende ondo otomirwe onyorire koranje ntorasieka bosi bwaitonto bwate ibencho njarikire ebanyorwake bono tigatoma eribaga nerabe otoro kiaye Abide Abisapat
Venture Church kangana boya Venture SDA Church na bengo toka program ya Ruase Field ndimo maite kanisa na era members wana linde baba elder up bantu mamba wakirishe bange getoro kiabo elewina 500 na incha senge nchombo atabasani abange Mochengo abugana lende andi kora kolende gasi nyasaye karakuru oli okurune aro guseniwa plus omwalimu anatoka kolega sinera ke binionge challenge abuga senge nchondo mwalimu na rureri Miyamano mwalimu ase ebetoro kyao na ibenge batebi nga tumepokea twabake irenga mbiyamano. Noyo osindikisire principal na silingi 200 mbiyamano. Twaisire gukora omongino okorokunga bebe kamunge na atuma silingi 50. Okamaranje oyo komonyora aike report eyo. Omogeni onde nalega okorokunga Alexi na yanduko machan nere otomire yotoro koire report eyo lakini atebanga ekanisa ye etirikuata na abana bae wonte binga abana bae bako muchacha kuga moje masoere abana balinga ibale ngabachake na lieta lya yokorokunyanduko tima yetinga yanduko iraro ekero bagende togochake rainia naria gocha kumanya njeika omogambio itore ngomo MC tware kubwachirana asenge nchata ari kunyara andaga niriande nagenda lakini ari iranga bageni bo mobera na abaye igantebi ndwe toro kiaye na antigere 1500 lakini atabanga mobera emosindikise gage amobera ari ni mutagocha njibwango tokore togete ongege tukene basa ne kya yanduko ngosangeli nga yanduko oli omokaji tayo kai yanduko nero oyo mbiyamano nyoka wocha chibe sanchiera wari mo nyanje te nanko barorera weka bwango chicho legora dange tingana weka elibu yana na ikina go sindika miyamana sana miyamana leo sindika no mobera leo sindika mobera go sindika so ndata la gocha ndekera miyamana oyo mo sindika sala mo wango bwango ndabana bana babekera no bara miyamana Moses anyway miyamana echiria ndaya musio miyamana kabisa gende miyamana sana bana miyamana kabisa miyamana mkubwa miyamana mkisabio miyamana sana miyamana kabisa Moses anyway asema wote chamonya kwa ndio ligaka umawale ya soyo miyamana kabisa miyamana dane morio tigaira warika wangoju miyamana na nindo choyo ndani dago chatita miyamana sana miyamana sana bana mbonya angete miyamana sana miyamana bana bana mbiyamano abamobera oyo wete nganache abana te ngumo kwa director dere utangana igo tinta ituwetania machiko mbiyamano na indonde ono ninkagete ngatwaikira moelio Happy Sabbath. Nari kaneva na watabageni babere
Oyomo is my sister, Dolphin Nyabonyi, nantumira 500. Naro nere tokoro kali komo kroku Madam Kezia Misocho. So very venture nantumira 500. Diamond. Ama H. Mbia mana madam. Bia one. Personally mbia one. Anje tuyango tayo na mbia one. Aya, tuwaisi wakora. Okay, omwana Yusufu na mwaye mbaru chibesa chiaba sing 500 mama mwaba ngo chirwale igoma moire reporting atalieti kosindikisa narenge itumbe nasikie chachwa mbia bano itumbe mwasindikisirwe mbia mano omolisto gocha typing kitawakora mbia mana asenge njo yo tobwate sibo kerekere ngeke wala twaisire go ikange na lunch lotario moerio tanto go break yake igo nande toirane oyo mito sakali otongo ole ngomo mogani usabera otoire silingi 300 mbia mono abana ba Nyasaye na bakwanira mwensi mbiyamore lakini ngabone ichara yabalire mwasinyirwa kwana mbiyamono litanga nitiganyira nelinga mbiyamono sana wali mwacha abageni tigana ende inyemanyekani njeneri cha migiro oyo isa kamaobe tayo na chete chinga kigete ayuna sinyangwe so maobe nere na agenda bwango iga njeno mwana obo ase kanisa igonde choir director ye choir yaba chigete at the same time nincho molisio mutangani abalisi ba mintomba atenena nkagerete mbaba kwani mwabarora bali tuatene ni gumotwa etora bali sisters ekanisei ntobwate na badiko ni batano ne biongozi ne binga ekanisei igoni behalf of them all ne choir in particular enko baira ne lingambi ya mona sogocha ekiagere ne aremere motwa chikiru wokora na nyeri tuntori bobe karamwato chikire na botogocha kiagera katore moyo Nyasaye otoire ribaga ogokora emirimo yaye tagate gotange kwaye yaito ya Mochengo yarabeire matuko make lakini ekaro tuanza koba active na kuanza record na go shoot. It is about 5 years kiachire. We have recorded Chifolio Munye. We have shot a volume etualo nchire rode ya kabere. Bone yoto tobuate muyogo chigo shoot naende volume 3 ase chirichie chibicha. Igene gasimwa tokonyire erengia. Asoko record waito amatera yabuna mwaya igwa otera iga naende buna mogo chiko yaiwa etwa recorded nes studio ekoroku King Sounds igego to karinya tero purasa igoro studio ya Dadius nero ya tokorete recording ntwe isanegete gasi atokorete nengia as a shooting particularly ye tualo nchirero impia musimu na maiwere yaba introduced
mwarora bako na gushuti aiga na barabuntu isaneke karotu aligereri na inu moche morore chibicha na bona aroranga mba korega asingia. They are patient people, you share with them together ekie eyere ngenjengia yagera production ya ngia mbali expensive mono no nyebari expensive rende gose moko gamba ntagete koira neli abageni bonse pinga mbia mono ekwaya ya Itumbe mbia mono sana mwato chi tarioka na ende tuarolire bia asogocha bia mona asega asengia ekwaya yo mobera mbia mona asogocha mwato chigete na ituga tugaja bakaigo lakini rende na mwaro chenga na boto isaine na inu mwachire mwaretire njiri tunashukuru ekwaya ya Maro Ministers nechi kwaya chionsi pioma eta somo tunabokweba chiri mwaikaga iga chikwaya cheito che district inchenda sabenga nyasa tokonye togendere gushirikiana ekiagereje nere mirimo nyasa to ire tokore ase omwano itokoro kuchopo nyangenya narora ndugu mwacha mwa yaiga etoko musabira nyasaye ngambi ya mono na abasani baye bonse with you people included okolire gasingi ase kanisa ya itoga ekiagera gweterere especially bune kwana onye kanisa twakolire kama bibere bitatu muna bono gweterere no musani oye etobwate keyboard intora kebugi no kereke ya igo nabotoko moira nelingambi yamono nande motebe motengambi yamono nemiremeri aganeti abantu bamurika bakorere intunya sae toko musabira na nentorito no kwegena nganya sae na mokonye abasani banda abange unaona mwacha iga nabona omukoyo ncha nabuganga no libono na someti ngakiotanga tora igarende nga omwalimu wane no ara mabubono kwabura matemo akegora kindi bono go esegete nago somiria kano choete mono so abasani na abange bakoreteke barenga abasani bakira ina pastor itoyo toeto bole mabwe kaniseye on a short notice obwate schedule orient lakini yo manage gocha our district pastor watire mwamba manyete na bayarenga akongu gocha gotwaro mokutano oyo lakini aganja agatuanjira agatusaine lya marube tokabachikera yagera mwacha inga nonyendero yarenge promotion rende moira mangana ya gochie field erena bare mereri gonga gakirende kibaigete kobeka tiga bakorero nchieyu na boturaje torigi tukorinde tokore promotion so pasa na inche na bonta getogote nganto wocha ukobekere anse tutacharibu tufanye ile ilikuwa inahitajika ifanyike siku ya leo na vera abetinda atoronde nabono munyagitari cheni na basani bane mole morise mokebo no maete na basani bane mole na abanda abange nyasaye tigakonye keroyomo erinde tokore emirimo eyemiya yominto mogusumbia mono unafika karibu na muaone members be kwaya. That kind of support is very good mbia mono isi ndiye tobwata chinyinge mwara chichire box echiomo emusiaru nchiaera basinke igarwa ochene dirintu hata geto beke screen enene ena kuoro kibuna totere de chivichechie kanisa ime otatigarendo yore ko torrentera hata ikago connect tindanyora report bie nganyanyare kana gosenke kiawa kwa tunataka tuweke huko unaangalia
vile hizo picha ziko au hizo nyimbo ziko, hata ukinunua unajua chenye umefanya nini, umenunua. Lakini tuegene tengega si studio yako letenengia, kwa hivyo ni picha nzuri. Igo nchiroro nchira available nkoe guchiraba boko okorubesende yonsi ayoe we CD ekera DCC launch nchenda bonda atenge CD chiga moko egugochakera shilingi 50 paka nonye ne 100,000 echomon ogotagete CD ayaimoki 50 gochigoro nonye ne 100,000 na bogo to ekera no mochanga elinde chiru togo kora koru kogenda lunch tima tiko se togo tuarure lunch digage koru bono bwango togende lunch toragere chinsa chigo toka tocha atotere kiagere gasi eto ne yogotera oruoto ena no kwairi tinda areta no na baraka ne gae mubarore abagerire tuatware the success of this day igo chieti bwango iga oyotagete aye karua 50, 100, 200, 1,000, 500 hata shilingi muno rora promote ebone ere channel wangu bwange sinje chinsi bana naende na watu wale ko bali gani ondo taleta CD asenge ndio tobwata abako bokoga bali bwango chap ora nje imokyo kobako vaetega uno molisi abatebi nkende yonsi obwate ekera no mochango ne promotion tole yote aka 50 bochigoro abanale wote kuganani mwana kwa yonde gaki momende mali na maegari abatombaro bataranyo ya CD kamoranje moto mbale maega okamoranje tigatokole bwango to break for lunch. Okay. Kamaranje ngokora ndo makutano oya talete CD ainue mkono ekero togendrete igo isidichiro otekenea sabakonyora umorisonia na mbantu ojorore ndotaitego saba naranji isidi nabachikogendera wakamoranje ondetabasikogendera ndageragero esaina abantu bonsi pikaka abana mondo tabase kogenda atararikende Biya mono keronta gete kolengia na wakoli ya program iyo kwaena na TCD ande ko koira na hojaranji to na ne bono nta gete korwe ratiba ose program ye chinse chinga ekeronda aga nikolimie mitambo yake excuse me wana mageni baito ikiaga twabwate launch ne promotion yetu ya lero ase kanisa ya Mochengo chise chiga kogenda tore lunch tubwata iga ne abageni baito bonse nande mbaje timuna tukakagete igo yende go totigarere so I'm giving the program bune ko tia kero to chigo sama ndo chake kwenda lunch kanisa ya ito ya Gekongo
Togo kanaiga tosoma ataige compound agistonyora breakfast ya mandi ebwati bune kanisa ya Itumbe SDA Church ebwati bune kanisa ya Liabota SDA Church kerato endrete ibonga tukunya go service because of the space tukunya koribara ekerato arura huo ebwati bune kanisa ya Nyaito ya Maro Women Ministers ekero Maro Women Ministers ekorwa ya omobera ya Itebwati kanisa ya Itebwati omobera ndeni buya